FM. Tening xane fodir fo ñaal 26 no ngol juillet o xiid 2024. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴ ta fogol na nqeca yiif na Zik FM 89.7, mbanu yaare jam. To kum gidma Roog, juli no tuleer to alayhi salatu wasalam, gidma fap fa yaay, jegam o ɗayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7. Nu yoona ten fo ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, nda itam numtoox nqeɗana Roog o yaal o maad o paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa da fo kilifa cosaan ka, xeɗan Roog a miñ na den paam in, nda itam we adooxna Roog a wasana den pakaad den to a warna den na mbela ɓuɓula arjana, nda itam ɓasil ne da nqaƴna a ciiñ Roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka, xeɗan Roog o yaal a safara kam naga wa mbin no maad, xeɗan Roog a gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne, nda faw itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gila saax, xeɗan Roog a wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer, kiino kiin no gonum fo simangolum fo mata fodna itam o mbaxtu nge ka wasta in yiif. Ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a soɓang itam a ngirooxong a numtoox a nqeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxta mi fo ten a refa tening fu fadna Kalom Diouf Mbaye Kalom o yaal Kalom boy njom fo ngoɗa um xaƴin te xiroox o fogole, fi'angaan koy sogo ndokiid no jeetaay le boya 0h a fad ka felanga Roog o yaal. Kalom Mbaye Diouf, nu yaare jam. Aliou, nu yaare jam. Jam soom. Maxey jaɓang. Joka njal. Maxey itam xirwang, simnang maaga wet ka itam simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilwa in, i simna o kiino kiin no gonum fo simangolum. Te itam simin kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe, sakwa den ñaan, ñaana den Roog a wasa den mbamir in. In way simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, in way simna den o kiino kiin no gonum fo simangolum, simna itam kilifa ke ndefna meeke D-Media, i simna fop, i ngaƴe o leŋ. Simna we ndefna no mbine, simna we ndefna tafil fe, wene ta mbad fa jam, wene a ngariida mbadiid fa jam. Wene itam jir ten daabu den da ndef no pin ke mbala hôpital ke, Roog a fi da mbod fa jam. Wene itam natu den dam den da ndef no ɓay no maad to refe coobare den, Roog a suta den maaga, a dak den no ɓasil ne. We andoona yee den adwu itam Roog a jegal den, a wasa den pakaad den. Wene tan gila saax a nanik matole den, a ndakwiid na saate fe to ku da ngotit ka maya te ref ka kana malka den. Tening i ndefo xaye 8 juillet 2024 meke kam ɓasil, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou, oxu andoona yee buga rok kam émission ke ko composer ka itam no numéro serveur na Zik FM Dakar 89.7, na 88 o fi'ka 628 89 90 o bës 1, mbala o fi 88 628 28 28 o bës 1, o daawa in meeke Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Aliou, i simna fop mu kiin a waag na ref rek nan-gilwa in, i simnang no gonof fo simangolof, i simna o fog Sénégal fop, i ngaƴe leŋ. Joka njal a paax. Joka njal a paax Kalom Mbaye yaal Kalom. 22h33 minutes na Zik FM 89.7, 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bës 1 fadid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bës 1 fadid na Zik FM Dakar. Felanga rogo yal xane koy xan i lay no ndiig ne fileek itam nu anda ye nena faak no dimanche fe daanaka me moƴna may kam saate fe Sénégal roga fudnama foofi um xeɗan itam te ref ndiig jam a ɓuuɓ guy ne foof le ɓuuɓtina itam e we yaakaar na itam ne ndoog no ndiig ne rogo yal a fi teen xeewal. We moof na Ndakaaru itam a mbaro ndiigik a ndiigik goor wa comme itam no mboɓ ndoog na donte koy yooɓate mboolem itam ku xoxoox we yaakaar na yo ten rek xeɗan rogo yal a fi'in. Ndaa itam xan i njeetaay no ka jofna no maagole fo suk ke andoona yee i laykee sax aye a wat ameen ndaa xeƴna ka wañu u soom yaam itam i nga'a ye ɓasil ne commencer a ndako ñaka kamane xa ñis den yala waay itam ne maak we laytan tedanga no ka maadoona o ñoow no ka maadoona waaɗik tedanga fela o kiino kiin o sañ angaan xane o xesanga o tedil ɓasilof. Ndaa koy itam tedanga roog saqun yaag itam fok i njeetaay kam in fi'angaan itam mboɓ ne mbaago ɓekto yiif a ande tedanga roog na lastan to o kiino kiin itam ka o ñoowtika no adna roog a fi'an yaaga o gariida kon itam a jega ka andoona yee jariran ten. Ndigil la saax fañaan ndigil ndaa itam o nanga retama rek ret timane woor na ndaa waaɗ ka gila saax waas ɓasil bugo reefin itam kamo maagole roog saqu fop koy ndaa itam o kiino kiin koro saɗakinoox to sereer na leya ye rooga na xesanango yaarana xooxof felanga roogo yal xan i njeetaay ten kam fe i yoon nan giloox keke ndako numtuwiid yaam nene tening fe inoortina ten i ndalni u meen. Étoile de la culture sérère Gilbert Mbaye Ndiaye. I mbetandooxa faak yaay me yaam o feet de woreer to atna yoba yoobo jeyo kiin. I mbetandooxa faak yaay me yaam o feet de woreer to atna yoba yoobo jeyo kiin. Ba o jeg na atna me bato siw na duniya bo a taxo weeciti me we mer o na yoonta. Me ba o weecite ino mer u yoona no njom na fo kayna me bono école na yaay to giña weecite faaxeer te i mer na ñoowa yaam roog ne cirta me kata gen no banta. Mbetandora faak yaay me yaam o feet de woreer to adna yoba yoobo jeyo kiin. O nananga i ngodra me calel adna njeyu in o xaarites wetandooxi faak yaay. I mbetandora faak yaay ye yaam o feet de woreer to adna yoba yoobo jeyo kiin. Me yaay yoona bo mbog ta teelo sidwa sasay ke ndefa kac me yaam buge ke faaxna nda taxe muwaasong yaam ka yoogu ngorna kon ba o yega xooxof a tax o xodam doom yaay. I mbetandora faak yaay me yaam o feet de woreer to adna. De jegateer a yoon ndigil de mayateer ke moƴna ngoor ke intérêt soom a ñoowa. Zik FM Dakar. Wana njapanjul a wene ngen no canguka doxancere xeñ ma balga suuna ko ñoowatayna xooxof me bilay moƴe ngoor ka fati ngen no yoona so mbaño ngeef ra ndeer in. Fiyanam torogata me mayate kam ngoor ka bo fiyana xam xan caméra ke geeno i mbetandooxa faak yaay me yamo feet de woreer to adna yoba yobo jeyo kiin me bilay adna a yoba yobo jeyo kiino me bilay adna yoba yobo jeyo kiino me bilay ngoor ka me adna yoba jeyo kiin me bilay adna yoba yobo jeyo kiin me bilay adna yoba yobo jeyo kiin. Zik FM Dakar. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. Ngarita mojana mbog yaay ne fana maro gayno no xeñ la jale xarit i mbetandora fak yaay. 22h41 na Zik FM 89.7 Gilbert Mbaye Ndiaye Jeyo kiino no ñoow no adna mbetandorit faak xan ne fa ñofel rek o weec faak jeyo kiino yam itam xane nanga layel faak taxun to itam ku saxna xaye faak a duufe to itam ngel waay o kiin no saaxola farona nangi wasta yiif we yalogo nga faak a ndamtang boku na jeg ka xane gannaaw roog itam o fad me fadona te jego njiriñ i mbaro mbastan yiif mbeto mbet fo kiino kiin fo mu waagona far. Yoba yobo jeyo kiin. Mbay Kalom 22h41 layanum xator ndiig na fadida nena faak itam foofi fudooxan no caate mayu kam Sénégal te yoqat koy ndiig na wo de fogum inoonandu riig kiro riig kim. Na ine ndiiga koy yaam kene mbiya ndiigo ndiigo i ine ndiiga ndaa koy maaga rek i ndet ka simin fop e ñaana itam ndiig ne yasam o yaal oxe barke nin amiin i ndok teen na jam e dastu teen itam na jam amiin ku andoona yee itam ten jege teen a xooxel teen yasam o yaal oxe fi itam ta ñaamel fa jam amiin amiin vraiment a lay aano koy no tening kana leye fada ngooxik ndiiga fada mete refna koy vraiment itam deɓ e nda mois de juillet moom yuta fadna rek ande rooga deɓa deɓeer ndiiga fada ndiiga fada i mete refna itam vraiment koy a deɓa faak a teɓale a yaaja faak itam trop trop sax trop i mete fadeerna fogaame maye ten refu daal vraiment fiine koy ndiig a refa ka ando naye ka jeg na solo yo ndigilo waay i ka jeg na solo ten refu ye rek itam ñaana rek rogo yaal oxe barke in fop wiin we itam a moƴo moytuwa no affaire foof le fo courant ke in fop parce que ndiig koy kene fop a nanga foga teen a moytaxale itam a nanga foga teen i ndiig o calculer angan miñe i a ten taxu itam a fela muñel i a fela muñel to koy o kiin moom ten refu ye foof le koy. Kene i ngendogu yaam koy camano kene passer na o reta tanga saate fa rek bo ga mumeen ke ko ga'a den vraiment itam ande meete refna a yaaca ɗom. Parce que koy a sarandam a miña nga rek kaa ɗomaa. I a saranam a miña nga kaa ɗoma parce que bo o calculer ano koy seek faa bo i ndokiid na juillet fee a yaaca miñ. Ndaa koy roog saqu fop ten refu yee yasam o yaaloxe barke in fop te ref itam ndiing na ando naye ndiing barke i foof le ɓuuɓ itam i kaaga daal i ngenda na fop itam vraiment ndiing jam. O maadoxe itam a moƴo gestuwa paax xoxoox we. I a moƴo gestu a jega teen solo a moƴo gestuwa den parce que koy Aliou a qooq tena avancer na fop den fo ngay naak. Walay ndigilo. Ga'a ngay naak fo a qooq a refa kaa ando naye kaa jeg na solo yo. Ten refu ye xaye den fa qoox den itam we ando naye den mbalu a jega kaade ley keke itam ka ando naye a ley aan a jega ka itam dena mbin u bo de mbaanda kaaga itam fada moƴo ngestu win fopa anda koy o maat moom wagiro foola fool gar rek fopa sot andoor ndaa koy itam ɓekin teen daal xel ande koy parce que koy oxe ando naye itam ten refu president de la republique o xaaga leŋ ley kiran ndaxa anda qooq. I o leŋ ley kiran i a leyaan mainte prise to kaaga itam a leyerangan wiin we ande o qoxoxo ko koy seek war dimle a koy o qoxoxo kaaga moom vraiment ten refu itam de moƴo gestuwa den rek parce que koy itam ngoox fo a qooqo mat fo kay naak a jega solo no saate to kay itam ka doole na o maad to ka moƴo ɓaata o maad kene parce que o calculer ngan xaye ke ando naye ten i njegu meen fop a xooxange rek a jeg ka ando naye kaafa jega nga areer a jeg areer a jeg nga waaga fi rakal jeg diwliin. Ndigilo. Mete refna kaafa jega nga kaaf a jeg nga saate fel maalo jeg nga saate fel ten refu ye fop ten refu ye ndiig daal roog koy tena barke na yasam o yaal roogo barke nin nda fada moƴo ndamit we ando naye dena ngooxa a arake de mbarna mbaago nduufa de ndaawan no heure engrais fe ana jega teen solo i o kiin koy ciit ke fop nda koy itam a mbaña nanga den rek da jeg ka te jeg teen solo no periode keke i ndef na itam ten refu ye mumeen ke a woora nge xaye instant keke o saaku gooñ a seera instant keke itam aliment de petail fee a seera to koy itam cegel ke waxtu fe ke refna ref a ɗom a trop i kene fop itam a wara waago soorale el ten refu ye daal waxtu ndiing moom a tamtale itam ana jega teen solo a paax a paax parce que ngay naak fo a qoox daal a jega solo no saate te saqu saate sax. Joka njal a paax Kalom Mbaye. 22h45 88 628 89 90 wasnuwa a paax a paax bo ndiik a waa dako numtuwiid i yoon nan gilooxina kela maak ala Ousmane Faye Oussou Ndiol kate pexe jeg kange i numtoox no ke refna cafakano daan wa waaga itam a foga teen a qooqala fo ngay naak na mais kaaga ka fog no ke na moƴo ñoowɗata saate. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Kela makala Ousmane Faye Oussou Ndiol te pexe jegkange i numtoox no cafaka no danwa a qooqala ngaynaak na mais koy ne angaan ndiig sax daanaka yok we ngasra fo ndaa ye mbay kalom fe o attaquer a ngasir de mbay leye mi layu. 22h56 i yoon nan gilooxin ndako numtuwiid sam roga yirmin Diatta Senghor no ke refna ɗom no seereer. Zik FM Dakar. Sénégal. Zik FM Dakar. Wasnu a paax tig machine o ɗom no seereer te ɓisiida ordinateur. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Sere. 23h03 na Zik FM 89.7 ɗom no sereer sam roga yirmin Diatta Senghor adna xen fap na betandaxala muja xeɗan itam ta refa a paaxala fa masula. Wasnu a paax koy serveur ne itam wala serveur ke ñaaƴange refe no coobore in no anda itam a teɓale leek-leek danaka ana ɓisiida problème no saaxo len. Kalta ndiig na i leyan xatoor ka ref ke no maagole ke i nga'na ta dako xewa kam fe nena fede cina faak soom i mbagangano lay danaka ka fadna no xa ñis 201 fo ka donna a yoqa kamo maagole no ke i yegna a fogaten itam mboɓ na fo ne da mbaɗtika tedanga gila saax fo a ɗata ke da ndefa ta refo maagole. O ɓiyo ngoor koy refin ten refu coono yam itam tig moƴe ɗom o xes yokoor ta mbindof ga a faap fa yaay to waagiro sax o jikana den a ñakit tig moƴirano ɗom ndaa koy itam fat i ngime o kiin a ci'ooga xooxum mbeeto oxu xesna ku ta bugna a ɗaxin ndaa roog bindu to fodrandee nete bintina adna itam weeke ɓalig weeke yaxig weeke njigdo weeke ndap weeke nga'a weeke naɓna weeke ñaaƴa weeke ɓooda kene fop a pindoɗ roogo took adna i ngimangan to ndamin i mbaro mbaago ande kiino xe itam fo ku waagoona jeg no adna gidmi teen a roog yaam o ƴaqilooxanga a ciinjof xano ga oxa andoona yee keke jegoona bo xeefantena tala a laya a mbanta jeg ka kene naaga soɓa woxa xeefan bota jaran ngo wida lakas mbito rokaano lakas. Ndigilo koy jom no ɓiyo ngoor fo muuta liiɓeena a jola maag ndaa koy layanum xatoor xam dako layin o ñoow no ka maadoona yaam oxe joma in na ba tax o rok suk waaɗ ko maag pour tedil ɓasil rooga daynanga o ñisof maag soxla faaga bug ona ta ɗaxu o lakas na ɗaxkan a ciinjof ndaa refkate wo to itam andi ye ma o fod ka barsaqit xaƴa naqad no xeñ ya of la andoona ye abadan dayiman waagkate wat no ten boya ta soɓiid kang samaniid yaam o maag fo ne ta nanna o maag fo ne ta yaajtina o tiirum oxu layoona ye ɓeef fa rok a yoqa kam fa kaaga uut a ref ka la andoona ye wodkate muk no adna yaam oxu refna anda ndeer o tiirim fo ɓiy ne ta nanna kon itam ngela waay o ɓiyo ngoor ongu ne in wa waaɗ ka gila saax yaakaariro ka jalna o maagole nangi eeto xalaata a yaay bo ƴut ande ndiglo te in wo pour tedil ndaa jega rek ka a fadiidanga xano xaƴin fo naqad na andoona ye amaana sax ka ta war'atino ñoow no adna ñoowkatiran. 23h06 o ɓiyo ngoor fo coono um fo ka ta bugna. Koor xire o ñoonu koor xire ref Zik FM Dakar yin fa ngor na dax ka yaakaar fa roxondeena nak na bona sema boof suna rimanga ngoox arim a bateerum na mbo mbapo ndoko domo nu koora dala nda neeno o koora to doka ndoko kefange xoolo nan kino wurso ka xooɗa waxange daaw kino oxa mata goda sal ndap dawa num ten meɗanu daaxes ñaat le fafa ka fiqaam to wemo sukuru sowum basin ne lool we loxa yaaya ge u kontum adna roxondaam gàllankoor ke may jafe-jafe ke njuumoox mu damoona te yaqoox nu ku refoona gàllankoor ke sutoox te fedar bom merin xesanga cungan yaam weeraamu dek o ñoowes musee fel ndaa wiine yaakaaroonga una widaandooxa pam denu girda den kan laqwa lool bo kam sa but ten na ñufa ngañ ne weer mo sut o pañes ge o gontes kama ɗomta sutkinum tapin a gaañu pexes nakat genum kam coono saɗimu ñoxnoox ɓasil ne soxla fen jegum kam jira saɗkimu wondoox tapali ɓiɗe goj. Ke fesoona rek o refa genim sen o koor refum me mala xamam refa. Adna a ñox o ñoŋoox ngenaak nu reena a waagaño a ɗomange fañaam jamani ndof yokor xooxum jeganeem ndaa jegiim geƴookiim no leŋ xoɗomeem ndaa fañaam faɓit yerkiimu foron yorkiim xoox fuux le feet adna mbir kaamilo o xiñi poxangan rek te ɓisong ardo ka may nqot fa coxod njuumanga te fadaam juumoox saɗakinoox inoox ndaa ku te xeetaxama dalkatiraam ra nu pul ne dakele cafaɗak ku waroonga o xontoxanga matkatino adna ka gena raam rek alalama xooxum ndaa fa xes mbeereer nogoy to jegiim xooxom ndaa saaso o ñim kiij ke an we na ɗisa den o feeta faaxanga o an baal fo we mbarnange a den. Yaqe fat me jofa kam janga adna xam-xam fadwa kam maxa dar ndoxa cunnaka kam bunna soxla a cuuraka yaay dox kiro jega o kudu xaƴi mbara wen yer kiro gudu co no mbat we foolu ɓe ma ñoƴ kon dal coono mbaat taxu yif sa dal yaay jallanga ɓiyaxa njiriñoox yaaga fan leenu panjere a ñox yaay fa njallu jere ñima tirel xa ɓiyaxa maakanga wena ñimaye cal xana faax bilahi sukur neeri mangani natuke na ngara billahi kan kontana moƴo saɗ ande roog we ciram xana gar ɗitaluli xeɗa natuke soɓta xam u wod fo xeeñ la waag na muñ u ndeɓa maaka o fesa jolla sama ndaɗatiran wena nana leyo yoqwe ye i ndaɗatiran. Coono fa no ɓiyo ngoor may ngot fa coxod njuuma mbeeto mbeet no dang-dang a refa ƴufa inoox ndaa ku te xeetaxama dalkatiram ram ko itam ka ga'a cafaɗak ku waro yaaya jeg soxla waakirano ɗax tino jigéen wa mbartolak rek alalama xooxum yaa bo koy ta soɓ roog a rasin ɓasil to jegim a doxlin itam o tewu o ñim kiij ke an we na ɗisa den a xesanga mbeeto mbeet tiyaamo njoɗoma nange a den ndaa ware yaqan itam to yoon fo o ngim to ande itam xap ma fadanga rek xana daaw ke refna mudum ten taxu itam i ngime yaak we yoqa maagole jom soom ɓisu den ndeysaan ndaa refe lakas yam ka da ñoowa ɗom mata me jofa kam janga adna xam to itam ande a mbanta soti ka dar ndoxa cunna ka kam bun ndaa fo ku waag na jega mbay kalom yaay dox kiro i ngimanga ye roog bindu i mbara wen yer kiro to roog refe ngino ɓaal bo a jom ka fuxanong a changer ke te bindna coono mbaat i mbara mbaago ñoowta yaakaar naag fo ngimonga ɓiyaxa njiriñ bota tax i mbaro mbaño mbi panjere a ka andoona ye o feet i mba lor ten a xoox in mbit ɓasil na. Aja avant i mbada fen koy i ndeta fen itam ka i njale ka o fog Sénégal fop parce que fede faak itam vraiment a jega tiis fa ɗomu fa andoona yee a dala no fog njom surtout itam njom sempal te ref itam Saliou Thioune. Saliou Thioune a gen no saate fe Diouroup fa maak. Diouroup d'accord. Te ref o deɓandoong oxa andoona yee itam vraiment itam champion fa maak a re'u. Naaga i mbi'ka rek njaale in o fog Diouroup fa maak fop njaale in fogum njaale in am fog njom njaale in o fog Sénégal njaale in koy surtout Adama Ndour in we andoona yee vraiment no mbind den maaga mérite anum te ref itam o yoonoogu fo Daaw Daouda ref o ndeɓ Adama Ndour yu ret'uma Diouroup rek maaga soɓooganum te yoonoogu fa Adama Ndour in njaalan Awa Ndour in Ndeye Diouma in fop njaalan o fog Diouroup fa maak ñaana roog o yaal oxe yirmin roog a jegalin roog a wasanin pakaadum me ta retna itam moƴin me ta inoorna yasam itam te waago jeg a qeƴa ka ta muñ teena a ɗoma trop yaam o ndeɓanong moom. A ñak no ndeɓanong e refe ka ando naye a fela. Surtout koy o kiinoxe ando naye ta tolu no waxambaane, ndaa ko le sereer a leya ye waage merel e ndaa fa in a genu, te ref itame e ten moom o kiino kiin oxu motit na rek xano ret. Yasam o yaaloxe jegala den we ando naye den ndetu fop we aduna fop, rooga yirma den, a wasa den pakaad den. I ke leyona ndiiki no maagole Aliou ley a num meen, a jega camano kaa i mbina meen emission im ley ten ley nge oxu sañ uuna o xesa nga rek o moof mbinof. Mais koy itam o leya toujours o rek, parce que koy Aliou kam leyang meeke toujours e ku kiina xend ka yasam te ref kaana mal kang, parce que itam tiye ten refu yee qol keeke den o ɓayo leŋ a ndefu nda ngutatir. Ten refu yee o kiinoxe fo xoxum koy, o kiino kiin koy me rooga xoyit na o yaalum, mu kiina rooga leyna itam maaga xono kiinoxe ñaamik maaga ngaafum obligatoire xano ret. Ndaa koy a refa kaa ando naye itam a waaga waago soorale el e ndeet, parce que koy o kiino kiin rek e waxtu of ten jego. Ten refu daal we dof na daal fada moƴo maago, o kiin o jega voyager awa ret partout, kiino kiin waaga voyager. Mais koy itam Aliou reti itam no voyage fe ando naye no voyage a qoolu a ñaaga jega teen solo. Ka koy o kiino kiin koy ne rooga xoyit na o kiino kiin waage taaga dara. Ndigilo. I ndaa koy vraiment a wara waago soorale el a paax a paax a paax a paax. Ande o maag e Aliou ret teen a jega koy wanta a mbad, a jega wanta itam rooga deyna den ma, we ando naye itam vraiment den ñaku ten fog den fop in way njaale a den, mboga fa den ɗom le. Oxu ando naye itam vraiment retooga to rooga fi itam o dey no maagole, in way njaale ang fogof, ñaana roogo yaaloxe a yirmu a jegala den, a wasan pakaad den, to ande rek e o kiino kiin waxtu of jego, me rooga xooytonga itam o kiin waage taaga dara. Yaa koy vraiment a wara waago soorale el, yaam koy o maag moom Aliou bug teen reta no maag jeg teen ka fadna xa yeng a yaaca doy waar. I ten refu itam we ando naye den ndefu kilifa ke aduna de saqna saate fe, fada moƴo mbaago o njal teen a paax a paax a paax a paax, a nanga jega teen solo. Parce que koy Aliou oxu ando naye xaye no me genoona jega ka damoona Aliou ret kiro o mbiñ. Kam leyan maintes reprises mi xaye kalom inorum gar meeke Dakar jalik Dakar, ndaa xaye an anga xaye jega ma damuma kalom xes faamir fo mbines gar kiim meen, ne a tiim o inoor meeke ret no gila saax ka ando naye waxey reta ndaa andiro mbane o gat kaa, waaga ret maaga ka fadna 5 ans 3 ans 6 ans o roog soom andu. 10 ans wala 20 ans wala. Waaw, xaƴ meen ɓaslof to kiinoxe na reta a tet ando ndaa andiro a kat, to keene fop a refa ka ando naye a wara waago soorale el. Ten refu ye koy we ndefna ten sax kilifa ke a mbara mbaago ku de mbarna mbaago njal teen a njal teen, to ande den fada ndoole privé ke, société privé ke a naaga jega teen solo, a doole ina den de mbaago njaloyo o kiino kiin teen o waago ga teen xoxof, a naaga jega teen solo. Parce que koy Aliou o waxambaane ref no mbin waag tig bug tig to waag kino fi fele, ndaa koy itam muñ rek ande adna moom no ku jeg na meen roog ten ciyong, ku ñak na meen roog ñak no roog ten na cita roog ten na xaña. Oxu waag an ina me te ref ka o xesanga ko taar kaama, ndaa koy seko leŋ ande roog ten saqu fop. Ndaa itam we ando naye den refu adu daal a mbara mbaago moƴo njal teen a paax a paax a paax a paax a paax. Parce que koy saate fe ka ɗom de, ka ɗom i saate fe ka ɗom, me ñaal leya saate fe ka ɗom, to saate fe Senegal ke yaaj miñ na moƴo fi ten refu yee coté no social fe ka yaaco manquer a teen trop. I to koy Aliou cooxaam fele i fele oxu sañ una geenu kino kiin leyne cooxaam bala fiyanaam, oxu sañ una mu xesoona o ku bugoona o fiyanin xooxof. Mais xaye soxla mbinof o ga soxla feeke to ande waagino faj refe ka gor jegiran a ɗom maako, a jega koor ka ando naye mbagiran, a jega koor ka ando naye itame mbaage mbamir fo kiine fiyanaam mbala dimle am. Ten refu itam vraiment kene a waaga naange soorale el a paax a paax a paax a paax. Njokonjal. Njokonjal a paax Mbaye Kalom 23h17. laytanona koy ɗom laga itam i mbog kan fofop te ref mbir nene refna Saliou Thioune ne laytanona gen saate fa Diouroup daan itam lanka Diouroup a ɓuuɓ tookum itam neta laytel malaka yirmange teroxin roog itam a ci'a xeeña muñir ɓasil na adna xen fa ngon koy ɗoma lool nda nen ndeɓanonga itam ten moƴu ɗom parce que to xaaga ka war u njiriñ no adna nda roog bugtu neen roog itam ten bintu neen yaata binda fa ngon tam weta o maak mbito njaaƴ o kiino kiin itam xaq ma cooɗun xeɗan itam te soɓa in no kiino kiin na in itam no ke moƴna no ten koy itam ne rooga bugtuna. I ndak wiid ndiiki no ke layoogna a felanga roog o yaal. 23h21 wala 22 minutes joka njal a paax ay jambay kalom i ndako numtuwiid me i nde ina bo ndiik no maagola fo mboɓ ngoor na coono fa da ngoma kam fa nda itam mbay damiro ye o maadoxe a jega kena la ta warna moƴo jeg teen ke tax nam leyin ten refu ye o ɗeetanga xane suk kene ɓisa mboɓ ne gila saax itam suk ka da njalel liɓo tax un jakute na leye problème licence ke de njeg ina no ndigilo suk ka de njalel liɓo in u den nda itam licence problème licence ke njeg ina mena taxa yaal suk ke ndet bo njegate ka da mbalna njegate na da mbi'na yoq we muƴo yeɓa ten wiin a ɓisa. D'après information ke i njega. Kon itam fogaame o maadoxe a wara waago jeg a keen ceek saaxo laaga, yaam oxe xotna sukum a dépenser te million mayu itam, a retanga xane bo waagate jal teen sax ka ta rabditna fafalum. Maaga yit a miñanga jegate pexey to a ga'a client ka mbarna ret, to ta woorin xane ye client kaaga a fokatanga den a waa jeg ke ta fi'inan suk ne ba jeg ta bénéfice. Est ce que saaxo laaga itam o maadoxe ware geenu ma? I ten ref ke leyoonga ndiiki rek, kam leynge calel o, calel ke koy no kilifa ke aduna took. Anda itam seek maat kanges i njegu, fogaame no keene itam to den a jega kaa de leyoog na avant de ngara. Fogaame keene itam xena jof kaa ando naye xana ngestu win, parce que koy itam tiye ten refu yee wiin we commerce a mbi'in, parce que Aliou waagiro xot gaal ka fadna 100 nangam wala 200 nangam o fokatrana den. O calculer angaan xaye kaaga, o fiya ngaan o kiino kiin 300 mille wala kiino kiin 400 mille podnumo? Wala 500 mille. Wala 500 mille podnumo? Ande xalis o. Ten refu ye itam o kiino xe foofu we ando naye den na ɓisa itam a njega teen part de responsabilité. Wena ɓisa. Wena ɓisa. A paax. Parce que jega wa ando naye courrier mbiya a ngooya Aliou, o jega nga client, parce que clandestin yo, anda ye ka mbiya ɗasa yo. Ɗasa waaw. Ndaa koy probleme ten refu ye wene ndeta ten fop nange yegel, may ten la majeure partie nange yegel, parce que ka ɗasa. Ten refu ye clandestin yo, anda ye o yega nge xano maada teg o ɓay. Ten refu ye toujours maag ko fiya ten, xano fi clandestin laqwa boya ando naye ta. Ten refu ye daal e fada Etat fe moƴo doole in jeunesse ne, a moƴo doole itam entreprise ke ando naye den na njala saate fe. I a mbiya ngaan o kiino kiin ten waag ga teen xoxof no secteur Aliou a jega na jaltange rek o kiino kiin talkiro saxe ko reta ko voyager a, xano moof mene jala meen jega ke waroona jeg, parce que ko kiino kiin ke waroona jeg rek xano jegin. Ten refu ye kene moom calel Etat fe yo, we ando naye itam dena ɓisa de soorale a paax, a ande keede mbiya itam o kiino kiin. Aliou o meeke ko deyɗuwa rek, parce que koy oxu waag u sañ una sañ xaye ku soxla ona o fi'in, leya xongo ten ndiiki, nda roog tena ci'ta. Ten refu ye ke roog tena ci'ta koy, ten refu ye ke rooga coonga a lasonga itam damita o yakamti anga mudof rek o rok ma wareena rok, to keene fop a wara soorale el. Ka jeg refu ye calel Etat fe yo, c'est koy itam na licence ake a jega na ando naye régime fa ngaso maat nges garu a jega ka de njala teen, a njala nga teen itam bo o maagole o kiino kiin itam a waago ga teen, parce que koy wena ndeta teen mayu teen ande sax o maag classe ke mbayo rek. Ndigilo de, walay ndigilo. I mayu we ndeta xaye ande o maag classe ke mi yo rek. Walay ndigilo. Ko nane gaal la we Espagne bug mo ret, o gar nan gaal la informel ret nena mbayo nan ka andiro dara no maag, kene fop a maya teen ndiiki. Refe wena mbaal ka, wena ndeta la majeure partie ande sax na mbaal na o maaga xoyan ande no maag dara, to kene a maya teen. To anda waag koy jama sanke jega kam o maag. Iyo. Et ka loru kam ane. Kono faga ten refu daal e calel ke calel cegu solo yo, ka ando naye ka warna jalo, ka ando naye vraiment o kiino kiin ten waago ga ten xooxof a paax a paax a paax. Saaxole lawna kay mbay xator bo duq no entreprise ke maaga bugaam i ngenu mo ndik, yaam o ɗeetangaan même administration sénégalaise ne xane a waagange layel ko reta no service soɓ ma a paa fo a maire ka andoona yee o kiin o kiin jega ka bugna fad 70 ans retraite refilang lakas refirang o xaƴel no poste na, yaam xar mata xe refna kelfana maaga no mbaxtu nga andoona yee o ndeɓandong o dutuña xa maana a jang ba jeg diplôme um, a jeg xam-xam ne jegoona xane même xëj na o moƴanga no miñ no métier ne yit yaqane a jega xam-xam na o ndeɓonga moof maana fo a kayitum. I nga'a meen xane diplôme mayu ka andoona yee daanaka weeke ga mujat no a cikax xa ñaaƭ, weeke laxada xa auto, weeke mbi'a lakas, to o kiin o kiin tax a geeka diplôme um. Kaaga aussi a miñanga a waa décourager in o njaaƴ o ngaaga. Kon itam foogaam ee a fada itam pour o maad oxe laxad we mbarna ndet retraite a ndet xa caaƴ axe andoona yee itam ga mbar o ci'el chance den de ci'el o ten itam no saax olaaga. Ten ref ke leyoonga ndiiki, leya xonge maat ne ke ngarna mat ngas gar yo 2024 fe a mbalwu, am leynge weeke a njega yo calel maak, parce que koy itam tiga ley yo ba moof ke da leyna ba moof itam wiin we xana ci'a den xa yeng ba nga'eena den résultat itam nana a keke ley in de i nga'e teen tig. Ten refu ye kaaga premier article kaaga refu calel ka, parce que koy Aliou o kiin waagiro jal a jega no bureau ka o fadangaan xaye ne'irong sax Pape mais xama mbino faax mais waagkiro dara, parce que xaro maitriser a calel ke mbala wo fo xooxof jegira fo oxa andoona yee den refu parce que Sénégal ke xupna ten au niveau du diplôme naaga te jala Sénégal ka xam-xam itam naaga ten refu ye an ɓisiidong meen relation ten refu koy o garanga koy te leyele relation xaye wo o jala maaga bo waro retraité o retraité ɓaato moom maaga to o kiina moom maana no poste ne saqoona. O kiina wa remplacer ong, a saqa diplome na ando naye ten waagu remplacer, ndaa waage gar. Ten refu ye ke leyoonga ndiiki, no secteur xaye o kiino kiin ten wara waago jal ten. Comme xaye Etat fe xaye, o kirangaan xaye no lieu ñoom ne i ndefna xaye, Etat fe xaye war a waago jeg, a fi angaan we ndefna teen xaye, ta atid wa ando naye ndofan ke meen a qoox den, ndax den fa qoox den ka ndof meen pour kene kam njom neke soom a mbaag a njal teen bo employer o kiino kiin o ga teen xoxof. Parce que promoteur kay teen, prix kay teen, wena njikwa sax kam comke a mbara mbaago nga teen qoox den. Nda Aliou, o tega nga wiin o mbiñ ndof te ma tus, ndax poos den ɗeete ma ando naye ma avancer na den, interet personnel sooma ɗeeta. A anda nga secteur a anda nga to koy moƴna yaq Senegal xaye, o anda nga xaye mi de xano fi o reef ka maana, wiin we xana leyanango yo pour wo fo fa boog wo refu meen, mais ley ke pour interet a qoox den a ngot ko leyana interet personnel soom. To koy interet personnel ten refu yee keene ka yaqa mbamir na. Ten refu xaye secteur xaye a wara waago jal ten bo o kiino ga ten xoxof. Ndigilo. I to keene koy itam calel Etat fe yo, parce que Etat fe ten refu ye le président de la République ka xot secteur te teg ma o kiin. A refa nga xaye njom ne xaye ko nan ta leyele ministre des Sports, jeunesse, culture, ten ministère leŋo ten fokatan de. Secteur ka jeg wa ando naye ten adwanun. Secteur ke we adwana koy ten refu ye fada ndeet a ngestu a ande koy i ngara mene, i ngarna koy secteur neke i ngarna, fat i ndeeto secteur ne koy we ando naye den wagiro Aliou o fad o saq fonction ka fadna 3 ans, 4 ans, bala o saq mandat ɗik, mandat leŋ, mandat ɗik, mandat tadik, to foof ke fi'oona pousse te mais oxa ka waro changer el. Ko waro ɗetaqinel, lakas a ngar maaga, lakas a ngarna maaga koy a njaloyo, parce que tiye ten refu ye mais koy dara ko gara ɗeeta wo fo wo kaña oxe ando naye ten adu, mbala xo ɗeeta ma ando naye wiin we xana mbiyan pour te waago leyele non o xeeke fata mbaato yoq meen, to o kiinoxe yoqna meen refane meen xooxum, jalane o kiin xoxum a jalana. Donc secteur xaye o jalangan ne warna teen o kiino ga teen xoxof. Te ref ndigil. Parce que xaye refa nga secteur njom ne xaye a teg ange na atale leyong de, na atale we ando naye den ndefu acteur njom de mbokat taneloyo o kiino gar teen fa xam xam. Parce que ga'a to fe Aliou top reseaux sociaux ke leya mbala top leya mi andam cungi wiin we leye ndax anda xam-xam refe maaga, nda jega wa ando naye rooga dimle a den de ndof wiin faley, mais a jega wa rooga dimle a den ndofe wiin faley, mais yaam xam-xam a refu. To keene ka rooga a saka no wiin. A jega ando naye xaye a leya nga xaye kede leyonga xaye wat ke, parce que ɗeet ke ka felna Aliou, ɗeet ke ka felna o lakas, ka ɗeeta a ndeer den fa a sem den, mbaɗe o kiina cooxa den xalis pour de leyana kiin ka jegeer na, mbaɗe kiina cooxa den pour de leya ka ando naye ten felu o kiin, mais objectif fe de leya o kiin a leya nga xaye waage o kiin wagiran watin. To ɗeet ke den fa qoox den, ɗeet ke ando naye ten ref interet personnel, mais ko tega meke o kiin place refe na place ala dara te leyangan interet um rek, ɗeete ka avancer ina, ɗeete ka ando naye ten fi ten daal fata ɗeeta fa patron fe, a kañana patron fe ma ando naye xana xaƴel pour a jeg ke interet personnel. O calculer angan xaye régime fe ke sutoona meen xa maaf ke maaf na den teen fop kene foga ten refu ye a jega poste mayu wa ando naye a coox e poste mais mériter irano o ke poste o coxana o mériter irangan koy o jeg na feɗanoga. Parce que o kiin ka fuxana kiin yaam o kiin, mais o kiin ka xaƴa kiin yaam o kiin, mais o kiin ka dama kiin yaam o kiin. To keene a wara waago soorale el ke ando naye wo me refoona fiiro wo kiino xa moofa maana a xupong xam-xam, mais roog ten tegong ma andi ye me refuma roog ten tegaxam meen o jal ke waroona waago jal ten, fi ke waroona waago fi pour o sutwanga meen fet wiin we ande meke poste ne saqoona de interet personnel taxe o coxel poste ne, mais saq poste o wiin toujours ma o ande poste ne ke saqoona interet personnel o, poste ne saqoona avancer nino jege o njiriñ. Jege o njiriñ. Ten refu ye fada ɗeetaqin a paax a paax, parce que we nan ta itam no maagole Aliou oxu sañ una ret kiro no maag, oxu sañ una de irom sax mais voyager kiro ma na voyager ko voyager ka no leeru. Kaga ref ndigil. Mbala o moof xesa jalik no mbinof gar waca jal ka waca no mbinof faamra fo ɓaslof. Te ref ndigil. Joka njal. Zik FM Dakar. Joka njal a paax Kalo Mbaye, 23h31 minutes a xoola o kiino kiin itam ke ta warna fi moƴta koy we o maada doxin na ngelawaay saɗ a kinoox yo a fi'angan ndeɓandong ne mbaagonga a qoox den no saax ole nu mbarna. Yaam itam farno saax doxnelo mbiñ a bon xa caaƴ teemeed a mbaro mbaago njalma fot fop itam we mbarna no ɓisa den waas lakas wa mbareerna fo wo. Rek Aliou meke le 25 février ke CNG fi xama meke ren CNG an cooxu den refe o maad um ref saate fe jeema ande mem jeema da kontaram a mbak tookes. A miñanga o décourager. O miñanga décourager kiro to o kiino xo waro damtin to wo fonction fe saqoona wo fofo maad coxongo ten wo mi kam fogta o lakasa fogta o lakasa fogta. Refe ɗat. Refe ɗat to kaaga wo fo xooxof xaye o geenu ye o kiino xe fo xoxum xaye bof Sénégal fop a ande o xene refu no ndigil wiin we fop a ngara nga teg no xaaga o xaaga xar waagano moof no poste xaaga ka war o waago changer el. O lakas a gar. O lakas a gar parce que o xaaga fo xoxum poste na te refna mérite iran. Oxu na doxnel ko waro ref o ɓasil waago ɓop fop. Waago ɓop fop. Kaaga ndigil. I kaaga ten refu a ɗat parce que probleme ten refu xaye saate fe i ndefu Aliou i ndete bitim reew oxu in refe o ɓiyo lakas mene i ndefu yo ngos ngos na ɗofta o kiino koy na ɗofta a ngos ngos na and naye rete maana nda oxey meeke fiye ka and naye ten fiyu ndax ko fi'a a goorgoorlu parce que anda ke felna yoon teen o kiin o kiinoxe fi'eena tig wageena damit nda oxe na goorgoorluwa a wara waag o pour o damtin ka yooɓa. O riñangaan o ndik ta ret. O riñangaan o ndik ta ret. Oxe goorgoorlu weerna koy o yaalum koy waage fi mais oxe and naye oxey goorgoorluwa o yaalum wara waago damtin. Kaaga ref ndigil. I to kene itam a jega teen solo parce que waagiro xaye wo fo xoxof poste ne saqoona xaye o maad a cooxongo ten o xeeke o war o waago accompagner damtin o xaaga fo xoxum o geleeru ye ko ñoxora fo ten. Kaaga wo fo xoxof kaaga est ce que wo te décourager a jegange pexey to a waa tax te fi ka ta bug eerna. Waaw. Xaye kaaga o calculer angan xaye ɗeeti kaaga rek. Te ref ndigil. Kaaga est ce que kaaga taxa wo fo so poste naaga o maada fo poste naaga waro waago maad ma. Refee ɗat. Refee ɗat. Joka njal Kalo. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Alliance Luc du Baol, Joël Mboksa. Bugam saxla genona yam sax nun kam mbokatoora mbi a leŋ Xadim Fay damanam cereer ne wa njaakayo saax nuun a felaye sereer i ndefu mbaro tiitaroortan yam cereer ne wara waro damel oxu refna sereer gari ñoow cereer ne luku jala cereer ne felaye o ɓiyonga na baab Wali Fay Xadim Fay a buga bug wajurum yaay Roxi Ndong yaay Aysatu Diouf yaay kana Xadim a ngare Xadim Fay a joota suur njogoy refo wala Musalmon Fay jambar ne dida o chéri la na Roxi Daba Diouf ka jaɓanong a muñanong mbina Bugam sax la ganona yam sax nun kam mbokatoora mbi Xadim Fay damanam cereer ne wa njaakayo saax nuun a felaye Xadim Fay damanam jigéen we meyamo koro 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 jigéenum Mbeen Fay Buso Fay Ami Koleo Fay jigéen we Xadim a mosayo me iyo ayo Yàlla na mosanu fay cat yaayum o ndoga mosa yaro Awa Fay o maago paax refoye yoon fu jeeg la nu saax la njaataye Bugam saax la ganoona yam saax nun kam mbokatoora mbi Xadim Fay damanam cereer ne wa njaakayo saax nuun a felaye Xadim Fay Saliou Jon na yoonta Modou Matar Fay fa Fallou Ñang Abou Diouf wa o mbeek CDA mo Jaba Diouf xarit ne felaye Xadim Fay kala biiro xene mosa Njoko njal nuun we ndefna Baye Fall ke fat nu ñoowtan Cheikh Ibra Fall a ñoowtoog na dala cooxta njam wa Roog Bugam sax la ganoona yam sax nun kam mbokatoora mbi Xadim Fay damanam cereer ne wa njaakayo saax nuun a felaye Nuun jeunesse na njaata njega como o kiino kiin maata refna jala to a ngatanga maak wa kontaan yaay maaka ñaanana dene Xadim Fay damanama baco xay o yal gaada dayona la a mosa o maago paax na ko oota antel Jon Ali Fay saax nuun a felaye Bugam saax la ganoona yam saax nun kam mbokatoora mbi Xadim Fay damanam cereer ne wa njaakayo saax nuun Maas likiyo nikando nukuna jalel sereer mo sero falak no arme na école na sport na bono ma doxa fat musique na cungam rek rek am bopu go xat jiwalo sax so ande bawol waginu no fesa ci Xaadim Fay xaat ma indim pena ngelandam ta mom ñootan cereer ne. Zik FM Dakar. Zik FM. Xaadimo Xaadim Fay mi saxla jaata yoni fu bay fal ke magal Tuuba Xaadim. Wasnuwa paax a paax mekki mala ɗegtina Joël Mbot Sarr 23h38 minutes kirwina paax madame Camara Tening Diouf no ngel na Keur Massar ba yare jam tewo paax hirwanama paax ɓasil ne o yeng jam. Grand Ablaye Faye dellu buddi baax di la ñaanal suufu Touba sedd sa kaw. Tonton Bernard Ngor Ndiaye xeɗan itam lanka ngayo xema ɓuuɓ tokum Koro Sando ko xe xeɗan itam lanka njaga ñaawa ɓuuɓ tokum xeɗan itam rogo yàlla doono ɓay no ɓasil ne da mbaasna a ciiñ a laqa den bo ma yaqa fadeer muc la den no mboolem ku refna paaxeer musiba fo bala xirwina paax yees ndurawal mbegaan no ngel na Keur Massar am naga ɓasil na jigéen wa deɓa njes mbay guitare mbanu yaare jam xa tokoraxa fo xa ɓiya xa joko njal a paax o yeng jam. Grand Serigne Faye ci diwaanu Petit Mbao ngi lay siyaar bu wér te wóor kilifa gi dellu itam di yeesalaat di sàkku ñaan saa su ne comme ni ñu ko baaxoo. Mama Martine Diouf dal ne komiko boog ajaratu sax waa mo laye yaabo ba yare jam no saaxole farona saret no toko Lamine Ndour nu yare jam no ngel ne komiko Ndey Ndour mba yare jam irwanama mbat fo Abdoulaye Njoko njal a paax jam fo nun Astu Diouf Ndeer mba yare jam no saaxole jam a gën irwanama paax itam xa tokoraxe o yeng jam. Fatoumata Sarr mba yare jam no saaxole farona madame Tine irwanama paax mama Aïssatou Sam Alliance du Bawol daan roga fiyanang jam a paax ya boy wasong pam in bo o maado njirñonge itam no barke roog fo tuleer ndoko res bébé Mohamed Tine mba yare jam daan roga fiyoxo maak diine o maak adna itam barke turando of Xaadim Fay damanam cereer ne Basiru Ñing alias Ibrahima saaxole dali for mba yare jam njokoy ne sereer ine fu foog sam xayox njoko njal a paax jam fo nuun yam cereer ne wara waro gamel président Pape Seck no ngel ne wokam foog jal ki jeg nu yare jam nuku jala cher saret no xa chéri xami o fiyonga na day kurandu wanama paax a chéri xa teɓaxa Aïssatou Ndour fo Juma Ndour fo res yum pañes mbanu yare jam Joël Mbo cima jam wale fami Cheikh Ndour ko njal a paax o yeng jam saaxole wokam cité avion bugam saaxla Dakar yam Sirwane François Ndiaye fog no bandan nu yare jam Michel Ndour Moïse Biram Ndour hirwanamo chéri le in Marie Diouf Bawol Joël Mbo Sarr Papa Ndour nu yare jam foga ngoj lem joko njal a paax jam fo nuun saaxla genoona yam saax Yoff yamo sem reso cigene leŋ Xaadim Fay Diouf mba nu yare jam wonam itam o cigene sa xemeen ay soxna kay foog Fissel mbaɗan Diop mba nu yare jam joko njal a paax jam fo nuun Parcelles Assainies yam Paul Faye na sereer gari yare jam njogoy ne nuku jala foog jareex rofange xasid bikol ba dam sangare njoko njal a paax jam fo nuun Xaadim Fay Abdou Fay na cité Aliou Sow wala boog na plan Jaxaay mba yare jam saret no foog Ñaaxar Patar njoko njal a paax jam fo nuun Alliance du Bawol no ngel na jajak yamo ndeɓes Abdoulaye Ndiaye yare jam wanama paax ɓasil ne o cigeen in Fatou Ndiaye fo chéri le ino lene o yeng jam njoko njal a paax. Ngel na Medina yam Aliou Faye yal Ponti mba yare jam njogoy ne wanam ngor ke barangom o yal refan Saliou Thiaw Cheikh Thiaw horaire. Saret no Ibou Ndiaye no saaxole Medina ndiko fog Fissel Mbadane njoko njal a paax jam fo nuun. Babacar Ndong yal sangare no saaxole Cypress ba yare jam koro paax irwanamo paaxo chéri le in fo ɓasil ne njoko njal a paax o yeng jam. Koroxe Abdoulaye Sarr yalo ndajri mba yare jam koro paax irwanama paax itam rewe fo ɓasil ne o yeng jam na Zik FM Dakar. Baylat soirée taximan ba yare jam saret no Ibou Mafe taximan na aéroport international Blaise Diagne kilifa gi maa ngi lay ziar bu wér te wóor te itam di la ñaanal guddi jàmm ak salaam. Yal na sunu borom aar leen sàmm leen yéen taximan yëpp ci kaw tali bi waaye itam def ci seeni poche lu ngeen yóbbul seeni njaboot. Jërë ngeen jëfati. Saret no Maam Kor Diobo yàlla waxal jàmm. No saaxole zone de captage wala boog no saaxole Zac Mbao. Boubacar Diallo axana Sokone di Bawol Joël Mboksa. Bayare jam no saaxole Farona. Yam sax nun kam mbokatoram bi a DJ Bac Samba Ndour na Kaolack magana diine ji FM yare jam jogoy. Alliance Ligue du Bawol Madame Anonyme no saaxole Farona ba yare jam tewa paax. Jogoy ngorne yàlla tukaar no ma xeno portable le mi mbayo waga nga mo dimle ten toram bi alen Khadim Faye am naga koroxe Diouf na Tiwawon Pël wanja teyo sax nu na xelay sereer inde fu mbaro titaror tan yam cereer ne joko njala paax kamel urat na sereer gariño cereer ne luku jala cereer na xelay opiyonga na bab Wali Faye Khadim Faye joka njala paax mbay kalom jega xa ɓetak i mbacanga jegan ñan no saaxole Tukar joka njala paax o fog Tukar kana Khadim angare kina waag na foda wasta in yiif sañ angan i ne gonof itam joko njal no menu mbarna yan roga fiyana nuun jam o chéri la na roqi da baju Madame Camara xirwanama paax o tewo xene itam Simena Faye no saaxole Kër Massar joka njala paax mbay kalom o fogola 3h45 mbay aja simna fop koy wana waxtu fe we nan gilwa in dala laxan simna na paax we nan gilwa in na port fe simna koy we ta rofit na maago fop simna mbañikin simna koy Ablaye Sarr yàlla na iri aja itam o cigeen oxe simna paax Dening Diouf Madame Camara Boubacar Diallo na Sokone Aliou Faye itam Ponti yàlla Fissel Mbadane Jegan Ñaan a Tukar Boubacar Diallo Sokone vraiment itam Ibou Mafe in we fop a nanga baylat soirée taximan wene fop itam a nanga nan gilwa in a paax a paax aja koy simna itam kalando kene vraiment itam ndofna na Liberté 6 fe ando naye yaa i commencer na bo ndiik xa boy xa ɓor ndofu mene aca Diallo yala ngayoxem ngarta xam ndiiki denin Waly in Biramine Cheikh in Yande Koor in fop ngor ke ndefna mene aca i simna den a paax a paax simna itam a Daouda Sidibé ten wetu ɓaak ole in ye i soogna soog o démarrer meeke o yaal saxaaw Birama Sidibé fop mene na Liberté 6 Ousmane Ndiaye o Ngane teno itam a rok ay émission ne Ngor Ndour yaal Joyin Cheikh Sarr Patte d'Oie simna itam fan sikilo mbay kalom fop i simna den simna kilifa ke ndefna maaga i simna o fog njom itam i ngaƴe o leŋ um pañ te ningin fop i simna den mbay jega xoya i mbeecade o wasanam to radio lem laytikano xëy ci ina in pour ke fo koor ne nane a Pap Sagne o taaga mene bilay xana lay meke ngore e o xoy roxona in pour pag ke o koore Pape Sagne kam penal yal mbin Mariga Ndiaye aja i simna pa ziarin Pape Sagne waaw ten vraiment o kooro paax Pape Sagne kay aja i simna pa simna o goor ke ten fop simna itam we ndefna kam penal fe fop wa ndefna kam fa fop vraiment itam wena ngarde a we ando naye itam roog a dimle a den de ndof maaga yasam o yaal oxe suta den maaga a dakna den o ɓasil ne vraiment in way simna fop mu kiina waag na rof maaga rek i ziare ang a paax simna Pape Sagne o yaal mbin Marie Mor mbin Marie aca i simna a paax. Pape Sagne o. Pape Sagne. Pape Sagne. O kiino paax. O kiino paax Pape Sagne. Wax dëgg fa yàlla. Rek am bopp goxaat ci wàllu sax soo andee bawol waa ji nu no. I Mbaye. Zig Feeling. Zig Feeling ko xana jeg o kenar. Zig Feeling ne Alima Ndione a fi'a fo DJ Melo. I Zig Feeling Alima Ndionin. Xana jeg o kenar Zig Feeling da Aliou xana jeg o kenar Arda Ba. Mbayang Loum. Dena invité ayo. Inchallah. Alima Ndione fa DJ Melo. I Arda Ba le 10 juillet 2024 à partir tam midi bo 14h. I Alima Ndione fa DJ Melo xana invité Mbayang Loum Madame Sène. Aca simna Papa Sène koy fe korum. Seri Fatma Niang seri Mbayang Loum. Mbayang Loum tena gar ka meke Aliou. Arda Ba ndax roog fa jam. Arda Ba inchallah. 10h 14h. 10h 14h 12h 14h. 12h 14h. Waaw 12h 14h. Inchallah. En direct a ref ka fop koy toutes les plateformes. Sen TV Zik FM. YouTube fe Facebook fop. Mbayang Loum tena ref ka meen tena invité kel meen. Alima Ndione fo xene ta DJ Melo. Mbayang Loum Madame Sène tena ref ka meen. Inchallah. À partir itam midi bo 14h. Inchallah. Xaadim Fay Saliou Dione na yoonta Modou Matar Fay fa Fallou Niang Abou Diouf wa o mbeek CDA mo Jaba Diouf xarit xele Xaadim Fay kala biiro xene mosa Njoko njal nun we ndef na Baye Fall ke fat nu ñoowtaan ne Cheikh Ibra Fall a ñoowtoog na dala coxta njam waroog. Bugam sax la genoona yam sax nun kamo kadoram bialu Ali Faye damanam cereer 23h49 a felanga roog o yaal ndik waxtu fa fad i asoor nda koy asoor na ref keer na bo cey naxa kalom Mbaye a leya na xoola i njofe te ref ka mercredi roog a yoonanga teen Mbayang Loum na ref ka na Sen TV fo Zik FM plateforme ke wala boog Zik FM fo no plateforme ke fop 10h a dam 14h a felanga roog o yaal nako ota antel John Ali Faye i ndal nin no minière roog a yoonanga teen njeetaay fo ten a jega ka ta waaja maak xeɗan i mbadda fo jam. 3h50 yoon nan gilwa. Groupe ale andude Sine Pierre Mamadou Ndour oxe refna Vieux Diouf dey machine ne no ñoow duniya. Zik FM Dakar. Dunia felanga panter ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Dunia felanga way panter ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Gali kabisona yam panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Meke felanga ita panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Ah, dunia felanga yo panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Jani wanantam a orer bay kam dunia. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Jani wanantam a orer bay kam dunia. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Asobanga omay oy panter bay o hadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Asobanga mayero panter bay khano had. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Ah, dunia felanga yo panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Ay mama jali kabisona panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Wa mama jali kabisona panter bay ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Ah, dunia felanga yo panter bay Zik FM. ingadwaw. Dunia felanga yo panter ingadwaw. Ay la jali bay kabisona pantero ingadwaw. Dunia felanga ha pancer ingadwam. Dunia felanga yo pancer ingar. Mama jali kabison pancer bay ingadwam. Dunia felanga yo pancer ingar. Oh jali kabison wayam pancer bay ingado. Dunia felanga yo pancer ingar. Ay way dunia felanga pancer ingadwai. Dunia felanga yo pancer ingar. Yani wanantam a orer wao kam dunia. Dunia felanga yo pancer ingar. Yani wanantam a orer wao kam dunia. Dunia felanga yo pancer ingar. Asobanga tamay boy pancer bay khano khan. Dunia felanga yo pancer ingar. Dunia felanga boy pancer ingadwam. Dunia felanga yo pancer ingar. Oh jali kabisona pancer bay ingado. Dunia felanga yo pancer ingar. Ay way asobanga tamay ba pancer khano khan. Dunia felanga yo pancer ingar. Ay way dunia felanga pancer ingadwai. Dunia felanga yo pancer ingar. Dunia felanga pancer ingadwai. Dunia felanga yo pancer ingar. Dunia 3h54 minutes. pancer ingadwai. Meke fo minute tadik a felanga rogo yali a soor nda koy a soor na ref ker na bo cey. Kabisona boy pancer. Ye Diouf o yal po xam dunia fel yaqan ke i ngaad mais ten taxu itam i mbaro mbaastan yiif Kabisona yam to ande itam e yoq ka jariran tigo tig men itam no betandax a muj ka xeɗan ta ref a mosula mosanda ñoowala moƴ ta yoona lander in ingadwai. Dunia felanga yo pancer ingar. I yoon nan gilooxa den kela maakala lang jamme a wondoox no ngel na simal puday itam a kela maakala Ousmane Faye Oussou Ndiol Pancer no duo fa de mbi'na den ndiik. Zik FM Dakar. Keke re'u 2012. Zik FM Dakar. Olang jamme ale buga bugo ñaji nak sobidam na langole. Zik FM Dakar. Waaw ale mbug nu nan tinen ke taxuna ten refe. Ale a refa gong xomala findel roog sax. Ale a refa bo xomala findel roog sax. Kena tarde noor ka in bo i njege a sirat. Ale ten refe nan amana ne ga ama ga e. Ale mbitu ga o kiin te ñaaƴa andiro ke te ñaaƴ ca o reto kom. Nda ino Zik FM Dakar. Ale ne i nga'ta nuun nen keña ke ina nando. Zik FM Dakar. Dunia. Dina mbagu yaaye. Usu Ndiol Falang Jamme, 23h58 minutes, Mbay Kalom waxtu fa faga tak koy mbarkata asor asona ref ker na bo. Ja koy simna Madou Fall taximan yalo saso mak teno ale a jema a xayo xe jema no ligne. Walay ndigilo. Mbaasnuwa koy Madou Fall a paax Madou Fall taximan vraiment yalo saso mak oxey jema no ligne yaaga bo ndik to waage daaw. Anda lek lek a teɓale jeganga rek. Mbaasnuwa xaq rek ando naye vraiment itam owey njema ndok to mbaage ndaaw. Aca simna koy a Ousmane teno vraiment oxey nan gilwa in. Ousse a yoona itam fo Madi Yama te ref guitariste Madi Yama. Ale o meke mer dofna instant kene owey nan gilwa in a paax a paax. Aca i simna a paax ta simna in a Louise Faye. Aca simna itam ando naye waxtu feeke den nan gilwogu in. Mu kiin ref nak i simnang no gonof fo simangonof simna fop mbaaswa xaq koy vraiment no serveur vocal fe ando naye a njema ndokoyo to mbaage ndaaw parce que itam oxu jikna ke um bugo daaw kino xe waagano daaw nda koy tig machine nanu nene ten refu i mbaaswa xaq a paax. Simna koy o kiino kiin no gonof fo simangolof simna o yaal mbine simna kilifa ke ndefna kam me fop. Aca simna Madi Dieng simna itam Amidou yaal Patar Sine Adama Diouf simna num yaal Patar Sine. Aca i simna o fog Senegal fop mu kiina waag na ref rek nan gilwa in i simnang no gonof fo simangolof Aliou i simna fop i ngaƴe leŋ. Joka njal a paax Kalom, joka njal. Joko njal a paax Kalom Mbaye, joko njal a paax o fog sereer yaag boog nu nananga kene ande asor a fada nda koy asor na ref keer na bo cey. Te ret émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7 ngidim fop nda koy mbaasnu itam we njem na ngoyit to ndaawe numtu moƴo gidma fogole nan gilwoogna felanga roog o yaal bo tening fe na gara xeɗan roog o yaal a maadnoor na in xeɗan roog a gay in a gay ɓasil ne a mucle in a mucil ɓasil ne no mboolem ku refna paaxeer musiba fo bala bo i ndako nget meen na jam to o leŋ a faño guutin roog fe an na ke moƴna no kiino kiin ne in xeɗan te fi'a no kiino kiin ne in ke moƴna no ten jam fo xiiwal o fogole bo tening a kara felanga roog o yaal o yeng jam alhamdulillah. Zik FM Dakar.